para kekatamu, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, pasalamat tamu king Ginu, ing binie ne kekatamu i Santiago Apostol bilang maulang alimbawa ning kekatamung maulang pialimbawanan ning kekatamung kasalpantayanan. Isadya ta la ngeni ring kekatamung sarili, marap tamu king Ginu, mipnung kababan, manyawad tamung kapatawaran para karing kekatamung meging kakulangan. Lalung-lalu na ring pamagkulang tamu karing kekatamung pamilya. Ngeni, manyawad tamung kapatawaran king Ginu, ikatamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, intindian na katamu parati, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Para kaniting bie at karing grasyang pagkalub ning Dios kekatamu, purian taya at pasalamatan. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O malugud ming Dios, king pamibubu ning nuan a apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan nang binunga ning obra ding apostol mu. Ipagkalub yu pu sana king ing kekang balayan mirinan yang tetagan king kasalpantayanan a pepatutuanan na niting apostol. At alang-alang mu rin king pamamilatan na, miatdanan ya sana king maragul a lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kayabe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian darala mi ya, antimo waring karing lulanan a kapsa, ban makilalang masala king ing anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kakawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming mayna ing kamatayan nang Jesus. Ban kanita, ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib kami aldo-aldo king kamatayan alang-alang kang Jesus. Ban kanita, king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusan naman kekayu ing bie mi. Dapot anti ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan a babanggitan ning kasulatan, menaliwa ku, inya sa't magsalita ku. Ikami maniwala kami, inya sa't magsalita kami naman. Ngening balu mi king ing pangasubling mie nang Ginung Jesus, pasublian na kaming mie kambe nang Jesus. At idala na kami kayabe yu king arapan na. At iting sabla pawangan para king kapakinabangan yu. Kanita, kuntoru darakal ing grasyang mipagkalub karing tau, lalu naman miragdag ing kapasalamatan king ikaligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula, salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Ikanta taya pu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Inyang binalik no ning Ginu ding bihag ning Sion, balamu wari maninap kami. Kanita king sagakgak mengapnu la ngasbuk mi, at ding dila king pamagsaya mi. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Kanita sinabi ra busal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginu para karela. Mikakaragul la pin ding depat na para kekami. Masaya kaming e mu nanu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Ibalik mu ing masanting ming kapalaran, O Ginu. Kalupa ning danum madarabulbul king ilang ning mauli. Detang tatanam mipnung tangis, mupul no man mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Agyamang labas lang tatangis, magdala karing bining isalbag da. Muli lang mipnung tula, mamusan king pupul da. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula, salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Inya ngeni, e na kayu aliwang tau o dayuan. Memalen kayu ngan kalupa da ring sablang pinili ning Dios, at galamen na kayu ning familia ning Dios. Metung kayung dake na ning edifisyong makatalakad babo rang pundasyun ding apostol ampon propeta, at ing batung pamuntuk yapin kabud i Kristo. Ing kabilugan a edifisyo, misukung-sukung ya king uli na, at ding sablang dake miyuyubug la, antimong metung a banal a templo king Ginu. Kayagum na, ikayu man, kayabe kayung maging dake na ning metung a pakasautan ning Dios king kapamilatan ning Espiritu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak. Binuku yang malalam arapan nang Jesus, at inyang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu, rening adua kung anak, paluklukan yu la mingatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamag-ari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Wa, king kalis ku, minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti, mangaintulid la karetang tulduan nang Ibpa ku. Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus, inaus na lang makatipun king arapan na, at ngana karela, Balu yu, king ding pekapun ding Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da, ila ring mapalyari buri. Iti ngeni, e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu, bisa yang maging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na, para king ikayatbus ding dakal. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pila na pung aldo ing mauran at medyu marimla. Today, fiesta naman. Let us be warm and welcoming to one another. Paki-greet tala pung good afternoon ding kekatamung kalele. Sige pu, subukan tamu pu. Good afternoon pu kareng kekayung kalele. Karen pung kaluguran yung pari keni king Betis, i Apung Jason pu. Good afternoon pu, Among. Ating mag-anniversary pu, i Apung John Paul. Good afternoon pu, Among. Lord, command that these two sons of mine sit, one on your right and the other on your left. O yan ing linya na ning metung a ima. Potang damdaman me ning request na, it sounds awkward. It's a little embarrassing. Balamu mo, galawan yang stage mother. It sounds like she wants power, position, privilege for her children. Inya pin balamu makarine ning kayang aduan. Pero nung pakapakiramdaman me ing kayang aduan, there is a deeper longing. Balamu mo sasabian na mu niting ima, "Lord, I just want my children to be close to you." Wari pu, o yan ing pekapangadi ning balang pengari. Pagpapakinggan mo itong kanyang hiling, para bang mali. Pero nung i-consider mo, ing kultura da kanita, women had no voice. And yet this mother dared to speak up. Ing kultura da kanita, agyang pung kultura tamu pu ngeni, power is everything. Ining ima, all she really wanted is for her children to be close to Jesus. Lawen ye pu ita, not to be close to Caesar, not to be close to the emperor, not to be close to the generals, the soldiers. All she ever wanted is for her children to be close to the one who is willing to wash the feet of his disciples. Ing aduan na mu ning ima, mipalapit la ring anak na kening taung welcoming, the sinners. Embracing ding taung malati, ding taung malilili. See, e ne man mu aintindian niting ima nung nanu ya talaga ing kayarian na ning Dios, ing balu na mu, ing Ginu is worth being close to. Isn't that what each parent wants? Hindi man tama yung pagkakasabi sa salita, pero para po kanaku, tama naman yung direksyon na tinatahak niya. Ing resulta, o yan po, ing kekatamung patulunan, i Santiago. Saint James, he became great not because he sat with the Lord, closest to the Lord. He became great because he stood for the Lord. Balu yu pu ing kwentu ning kekatamung patulunan, kareng 12 apostles, ing pekamumunang diling migdaun king sarili nang bie para king Ginu. Inya pin itang anyawaran na ning ima na, "Lord, let my children be close to you," mipakibatan ya the most sacred way. Makananu? Dening anak na, meging santu la. Ala na sigurung pekamalapit king Ginu nung mabilang kang metung a santu. Inya pin pu para kareng pengaring atyu keni, pota pu ating teacher mu naman keni. O kaya pu kareng guardian, kareng lola, tita, go. Pour out your prayer, which may sound ridiculous. Pour out king Ginu ding kekayung inconsistent intentions, impure intentions maybe. Uling potang damdaman na la ning Ginu, ing damdaman na talaga, ing pusu yu. Neng kayi pu ing anyawaran yu pu kareng anak yu, "Ginu, sana pu mika good reputation ing anak ku." Pero aintindian na ning Ginu, ing anyawaran mu talaga para king anak mu, good heart, good character. Neng minsan pu deng pengari, ing pangadi yu pu para kareng anak yu, confidence, kumpiyansa, among bang anita makayarap ya kareng mialiwang tau. Midinan ya pu sanang kumpiyansa. Pero neng kayi ing bie na ning Ginu, e man kumpiyansa. Malinis a konsensya. Neng kayi pu pangadi yu pu reng anak yu, "Ginu, sana mabilis a pamanangat king bie, mabilis a pamanasensu ning anak ku." Neng kayi ing bie na ning Ginu, tahimik a pamagtiyaga. Pour out your imperfect prayers. Nanu la man deti. Bakit? God hears not only what you say. God hears what your soul is trying to say. Secondly pu, and finally, kening request na ning ima, lukluk la pu sana keng kanan, ampo keng kaliwa, dening anak ku. Nanu ing pekibat na ning Ginu? "Can you drink the cup that I am about to drink?" Ing translation na nita, "Do you really understand what closeness to me looks like?" Kutang pu, what does closeness to the Lord look like? Ing pakibat na pu ning reading tamu, closeness means serving the way that the Lord serve. There you go. Closeness does not mean you are seated next to Him. Closeness means you are serving like Him. Palage ku pu, ayan naman ing puntu ning bie tamu. Ing bie is not just about looking good, feeling good. Ing bie, it's about serving. Lawen yu pu, you don't have to have a college degree bang kanita makapagsilbi. Ing kekang subject-verb agreement, it doesn't have to agree for you to be able to serve. Buri nang sabian, anybody can serve, actually. Whatever your place king society, military, medical field, atsu ka man king gobyerno, king pisamban, negosyante, o agyang atsu ka king pibale-bale, every day, we get chances to serve. Every day. Ing bie, susuyu yan. E mu santing-santingan, hindi lang ganda-gandahan. At the end, the people closest to our Lord, they are not the people with the best seats. They are the people with the biggest hearts. Ang panukat ng langit, kung sino yung pinakamalapit, hindi yung lapit ng pagkakaupo, kundi yung lalim ng pagsuyo. Kalupa na pu ning kekatamung patulunan, i Santiago. Malalam ing kayang pamanyuyu king Ginu. Malalam ing binie na king Ginu. Ing buung bie na, sinakripisyu, sinuyu. Amen. Pasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Pakamalan kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing kayang balayan, antabayanan at ingatan ne kapamilatan ding apostol. Uli nita, marap tamu kaya king mitmung kapanaligan at ngan tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban ing Ginu antabayanan ne ampon ipanlualu ne king kapamilatan tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau ning mabilug a yatu, ban ing Ginu pisanmetungan na la king kapamilatan tamu, king kapayapan ampon kametungan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung atsu king pamangailangan, ban ing Ginu saupan na la king kapamilatan tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sarili ampon komunidad tamu, ban midaun tamung katanggap-tanggap a sakripisyu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios ning lugud, santungan at sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning kekang balayan. Ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Malugud ming Ibpa, wasan mu kami sanang malinis king makakabus nang binyag ning pamailasan ning Anak mu. Ban kaniting kafiestan ning Nuan a Santiago, ing mumunang diling apostol, a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamailasan nang Kristo, adaun mi ya iting sakripisyung makaligaya keka. Iti ing aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man, nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ika ing pastul ming alang angga, kapilan man, e me papainggulutan ing kekang kawan. Nune bagkus, parati meng ingatan, ipanwalu kapamilatan ding nuan mung apostol. Ban kanita, mipanibalan ya karin mu ring talapanibala a kekang tildu kaya, ban misundu king obra mu, antimong pastul na. Uli nita, kayabe da ring anghel at arkanghel, kayabe ding sablang upaya ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kami, alang tuknang ngamingang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun, kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at kanan ye, uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Inya daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, ya mung Elo ing kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la't ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Bilang anak na ning Dios at mikakapatad a biasang susuyu, manalangin tamu king kekatamung Ibpa. Ika bus a makamisanu, Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan ning bie. Kabang manenaya kami mipnung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan. Pamayapan me't pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be to all. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, at kapilan man, manatili tamung mapalad, ikatamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Potang mapupus na ing bie ta keti king yatu, ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O malugud ming Ibpa, saupan na kami sana ning Apostol Santiago, king kapamilatan na, ngening tinggap mi yang mipnung tula ing banal mung sakramento bilang pamagmasusi king kafiesta na. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Mayap a bengi kekatamu ngan pu, atin tamu pung second collection, deti pung malikum a pera ibat king second collection, maging pondu la pu para karing miyayaliwang aktibidades at proyektu ning Fiesta Committee, ngeni pung banuang kafiestan. Atyu la rin pu reng mapilan a miyembru na pu ning Fiesta Committee king arap, keni pu king kekatamu pung pasbul mayor, right pu. Mamisali la pung raffle ticket, mikalaga ya pung 100 pesos, at bingo card naman pu na 50 pesos. Malyari kayu rin pung manyad kalendaryo karela para pu next year, libre la mu pu reta. Kayari na pu ning banal a misa, takiki ne pu ing prosesyun tamu. Sige pu. Mayap a oras pu, Among. Mayap a oras pu. Masaya ku pung ibalita kekayu, reng pung Betis Fiesta Committee 2025 projects pu, halos meyari no ngan pu. Ita pung solar tamu, dati pu atin ta pung electric bill na 35,000 to 40,000 a month. Ngeni pu, 17,000 ya mu pu ing bill tamu. Tapos pu, atin tamu pung conservation management plan na gewa de pu reng king UST, miyaliwa la pung arkitekto, engineer, pegaralan de pu ing pisamban tamu para king heritage pu. Aponduan ta ne ngan pu itang budget a ita para abayad ta la pu. So, in return pu, dinan da kata pung suporta king heritage pu para king pisamban tamu para reng pung mangasira ampong aliwang kai, apagawa ta la pu. Tapos pu, ita pung pathway papunta BUB, dati pu lulunak ya pu ita, buburak ya pu, ngeni pu mesementu ne pu. Atin tamu rin pung storage king gulut ning bayung stage. So, reng pung miyaliwa ta pung gamit king pisamban, atyu, akakabit ta la pu karin. Tapos pu ing BUB pu, ing wiring na pu kasi, halos mag-trip la pu, potang gagamitan do reng aircon, me-rewire ya ngan pu ita, project ne rin pu ning Betis Fiesta Committee. Ita pung receiving area, ni-renovate taya pu para kareng bisita pu, bisita da pu ri Among. Atin ke pa pung, atin la pung request i Among JP, ampong i Among Eloy, na buri do pu kanung kayabe reng staff dang mamangan. So, gawa ta pa pung dining ampong kitchen king lalam na pu ning BUB. So, pagawa taya pu ita. Ita na pu ing susunod a project. Lastly pu, ing pung pamilya mi, mig-donate ke pung kai, FB van pu. Nung akakit ye pu, atin ta na pung FB van para king parish, dinonate mi ya pu ita ning pamilya mi para agamit de pu reng miyaliwang organisasyun para keni pung pisamban. Ngeni last pu, katanda ko pu, atin pung variety show pota, kayari na pu ing limbun. Tugtug la ngan pu reng mapilan pung banda, reng Hypernotes, Itaira, ampo pu ing kabalen ta pung Betis, i Ram Cosnulud. Minuli ya pu bat Amerika, atyu ya pu ngeni para tugtug pu ngening fiesta. So, ampong bukas pu, atin ta pung bingo. 1 PM ya pu, i Budang pu ing mag-host king bingo tamu. Last na mu pu, agkatan da ko ngan pu, king BUB pu. Kayari na pu ing misa, atin ta pung ditak salu-salu, mig-prepare kami pung dinner para kekatamu ngan. Salamat pu. Paburen yu pung pasalamat ku naman pu kareng bisita tamu pung paring mikiabe at menimuna kaniting kapagmasusyan tamu ngeni pung alas 5:30 ning gatpanapun. Ing direktor na pu ning College Department ning Mother of Good Counsel Seminary, Among Jason Miranda, balung balu ta ne pu. At ing direktor namu naman pu ning Junior High School at Senior High School Department ning kekatamung seminaryo, i menimuna pu, i Among Florent Cortez. Among, dakal-dakal pung salamat. Viva Puntiago! Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, kayabe ring kekayung pamilya at kakaluguran king bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Gonzaga! Viva!